Oh, direct live. Direct live. Oh, il est beau. Ah bon. Oh, t'as plus de tresse. Tu veux que je le suive? Je le fais hein, si tu veux, je le suis. Tourne, vas-y. Retrouve, visez. Je suis à fond. Droit. Ouais. Reste à cœur là, c'est bon. Il a décroché. Top. Ouais, j'ai filmé, j'ai pris le direct live. Tirer des photos de la vidéo. Elle plie en plus, hein? Bouge-toi, man. Bouge-toi. Il est pas content lui, hein? Non, il est plus gros que l'autre aussi, hein? Il est tombé sur un 30 kg et... Non. Kilo, il m'aurait été. Comme si tu vailles, tu t'éclates. À la prochaine.